Pimanawak daga nga nagtaudak, ket sinapol ko tinalang to apagaraban. Pinanawak dagiti patpat gakiti bihag, ket sabali apuli tinagserpiak. Inanusak tirigat ken ili o agaraman lamek tinagpatnag. Tapno laeng makatulong ak, ti pinanawak a pamilyak ti Pilipinas. Kanayo nabigat na kayo laeng ti adda iti panunot ko. Iti kada oras, adda kayo nga mailaga-laga ket sumken manen ti iliw ko. Ngem napigpig sa ti pagkinakim ko, tadda ditadag iti utang ko, nga idusar ko tapnon makadanon ti lugar nga dayo. Namsek man ti iliw ken gagar kayat kuman ti agawid. Saan nga mabalhin? Pakinakim ko pa'y patibkerek. Numampay na sakit, ajak mapagserbihan, tibukot ko ang anak. Ken numampay na sakit, ajak makita dagiti kakabsat, ken naganak kanak. Mariknak man, alim mamiis dagiti anak ko. Dagiti kakabsat, agraman naganak ko. Isuda pa'y ket din ti makaungit. Numala daw ti panagpawid ko. Nilakay ko. At akan kasinsinnaraknan di sentro. Ti inaunang anak ko nga 16 na pailaing nasikugan. Ti anak ko ngay naudi bisyo ken barkada na igamerdan. Nilakay ko at danin nakadindenan. Ket kasano ak ngarud nga reklamo, ket kasano ak ngarud ang magisubang. Dagitoy kaditi supapak di sakripisyo ng imadayo. Dagitoy kaditi sungbat ti maketitileng nga iliw ko. Dagitoy kaditi bunga, dagiti pagarup ko nga rimusi nga namnamak. Ken dagitoy kaditi malala ti panagarapaparik-nag. Imadayo tapnon maikkan kayo tinapintas nga masakbayan. Imadayo tapnon kaninyo dagiti kayat yo nga makan. Imadayo tapnon adday tingkay pagsanggiran nga maapay-apay nga dinakpulos maawatan. Diyos ko, anya ka di unay tinagbasulak kan ka. Diyos ko, anya ka di unay tinagkurangag ken ka. Apay nga di mo man lang inaywanan dagiting ungutek ka pamilyak. Apay nga kastimeten tinagbanagan na. Lamekin iliw inananusak amin ida. Bisin kintuhok ket nagharwapan nakaila. Sa bali pay nga pulitay ay wanak ngem sa dinno tayan tibukot ko nga pamilya. Hawanen tadidan marikna ti ayat ko kadakwada. Agawid akon ket inakpadasen na mulyen tinawara nga pundasyon na. Hawan serbi ti pagaraban nga nalangto no patgekmet ti kasukat na. Hawan serbiti dolyar no kay batugan na tegnanayon na panakaila. Kaya nawan serbiti na talingin nga nabiag no pamilyakpet ti maisina. Sipot tinurong ko sa barya pagiliyan. Iliw ko kanta tiyat mas baalan. Nagirigat ngaminen kasasaan. Cellphone kang surat tiniwliwak. Inam anusak lamig tirabi. Inan anusak nakananailiw. Nupay agarubos dagiti lunuwag. Anusak tanam ay itong tisupapak. Basit lang at tiyempo at mudinto'y kontratag. Basit lang at tiyempo makita kunti pamilya. Basit lang at tiyempo di ina panagiptor. Maep-epantun iliw to'y baruko.
mas baalang nagrigat naminen kasasaad cellphone ken surat tiniuliwat inan ano saklam eti rabii inan ano sak nakanangailiw lupay agarubos dagiti lunuwag anong saktanam ay tuti supapat pastik lang at tiyempo agmuduntoy kontrata pastik lang at tiyempo makita kundi pamilya pastik lang at tiyempo di inak panagiptol bait e pantun iliw to'y barukong pastik lang at tiyempo agmuduntoy kontrata pastik lang at tiyempo makita kundi pamilya pastik lang at tiyempo di inak panagiptol bait e pantun iliw to'y barukong pastik lang at tiyempo di inak panagiptol